Whatalofa atu I le paia ma le mamalu o le tātou kalesia ma le ainga lotu. Ma lo I le soifua maua ma le langi maina. Whatalofa atu fo ia I lātou o tāpua I mai runga upenga tawhailangi I le neitai au. O le aso sā o le Faafetau ma le viinga I le Atua. Ona o alo ma whanau o tau manuia a lātou a onga I le neitau sanga. O maia tātou tāpua I le tātou Atua. Talita o ia na whaatuatua lo loto ia te ia ona o maua I lea o le fesoasoani o lea e fia ai lo loto mo o vivi atu ia te ia I le pese. The Lord is my strength and my shield. I trust in him. He gives me help and makes me glad. And with my joyful songs, I give thanks to him. Tātou tālo mo le nganga pa ia. Le atua siri e se. O le oli ma fia ai o mātou loto pe atau manuia Faamoemoenga. O ae o ruma lo ainga lotu ma lau whanau. I le ava ma le mi ngao e te tau ai. Ina se I o mātou sula ina lava le atua. Loa lofa e whamaoni. Au o mātou mua I wala au. A fio mai e ala I loa nganga pa ia. Ina se e whaapa ia ma whaamamana. Te o si ngā tau langa loa inga I le nganga o le vi inga. Ma ia I ume uma mātou te whaia. I le vi inga o la ufio e whaatu mawina e whaavavau. Mātou te tālo e ala ia Jesu ke risoro mātou o li I male whaola. Amen. Tātou pese se laus futolu. Se laus futolu pese.
faitauina o tuspaia tusi ua ufilifilia mo le nei Sauniga Faafetau mo mai le feagaiga tuai Nofoaiga tupu muamua i lona mataupu e 2.5 la tatou faitau feuaʻi ma le faiupu 10 faagata i le 10 ma le fā. Bible reading for today is from the Old Testament, 1 Chronicles chapter 29. We will read responsively in the Samoan translation, verses 10 to 14. Nofoaiga tupu muamua taupu e 2.5 foi upu 10 fā tatou faitau fe lafolafo aʻi ai. Faafofoga ia fioga paia lo tatou atua ona faamanū atu ai lea o tavita i le alii i luma o le faapotoga uma ma ua faapea atu tavita ia faamanuina oe le alii e le atua o Isaraelu lo matou tamā mai le vavau e o'o i le faavavau.
a te oe le o loa ma le mamalu, o oe te pule I mea umalava, o iai fo I lou a ao le mamana ma le malosi, o ia te oe fo I e wha te leina ma wha malosia tangata umalava. O rei, o maso suai, o maso aksai atu ate oi, mami atu lo suafa mai. Ma le foi upo e sfurfā, ai au nei, ai a foi lonu, ina o maso mai a fai salama mai lo so Faamoemoe, awa mai ate oi leo mala, o a mea foi o maso foi na suai ate oi. ia whaamanuia mai le atua ana fionga o tātou whaitau ma whaalongo iai, ma ia tū mau atu I le atua le vi inga o le whaamanu ma le whaanaitanga, nei maso uma se I o I le whaavavau lava. Amene. O le taimine masani o na whailtala ta maiti. Ai a vele nei a vanoa o te wala au atuai ma le whaaloalo. Ma o le tuina atu o ula mo tātou whaanau whaau, ma e o si itia la sanga o le soifua o oina. Wala au atuai le whalitua le toi ina, tina Rosalina sue, pe ma whai lava na e susu mai se e whaula ina tātou whanau. Wala au atu fo I le teitai whono, su mai e te tau ao ina ia mea lofa tupe ua tā pena e lautou laulau ma tātou e kālesia mo tātou whanau. At this time, instead of Talamotamaiti, we're going to call up those who have graduated and those who have promoted to come up, receive the symbol of thanksgiving from your church and your grandparents and your parents. So when you come up here, you receive your ula and your monthly gift, and then you form a line until everybody gets the chance to come up. We're going to start from kindergarten promotion up to first grade. And I had it the other way. Okay. I'd like to call up, please give a big hand for Hope Rita Yoelu. Come on up. Oh, no, you go there. And then go to that way. Our next group is, they have finished their elementary and are now moving up to middle school. So our first promotion from elementary to middle school is Akiripa Fiamarua. Our next promotion from elementary to middle school is Liz Moana Mapusua. And still in elementary to middle school, Ofera Tunai.
And last but not least, from elementary school to middle school, Oilao de la Lina Ciuta. Our next section is promotion from middle school to high school. Middle school to high school, and we have one person promoting from middle school to high school, and we have Caleb tonight. And we have graduate. Next group is graduating from high school, and we have one person. Please give it up for Nehemiah Anna. We'd like to mention that we do have one university graduate who isn't able to make it today, but we would like to acknowledge him, which is Youngman Johan. He's part of our Atua. He graduated from University of San Francisco State College. So please give a big hand for our graduates in our promotion. Faafetau. Thank you very much, graduates and promoters. God bless you. Let's give a round of applause once again. Faafetau. Okay, you can go down now. Ola tātou pese se lau onus furulua. Se lau onus furulua pese. A mai at pese. E ona whafonga le tāra rasi sina te akono.
ki kulai ma le whaikeke, ma le anganga whaaloalo, ma le anganga whaafkai. Kulau le pa ia, ma le mamalu al kako ainga loku ngai kai au. Whaafkai fo le sunga le whaafengenga, ma lau awangoa, kan whai akwais kala le asesinga ki a Kongo, i ngai kai au. Mo le mauinga le anga le leo le kua ngai kai au, leo manguia e kako makua wha le nganga, ma le ngofo ialo. Lo manguia foi, sunga e whaafengenga, le au whangaunga pa ia, ma lako whalikua, ma ngofo ialo. Lo anga le lei pea le akua, e kako kamama ki ngā makua kako e karesia, lo mauinga le anga le lei o le akua ngai kai au fau, lo mauia pea lako, i longa swafa. Whafkai fo i le lo mauia kako kai ki a Kongo, ma le vasenga ki a Kongo, ma lako whalikua, whanau. Lea mako moli a koe whafkai, lau sunga whawhengainga, ma olo ua mangoe kan whai a koe se kalo le asia singa ki a Kongo. Ia, manguia kako makua whaleanganga, manguia kako e kalesia, manguia whangau o kako e kalesia, ia manguia foi le Sauniga, manguia vai asfau, ia la malolo aku o le swafo Yesu, amen. Whaftai tere lava i le lau whionga i te akono me fua. Whafonga le tātou kāresia, whafonga fo i le atua i le tala o le asisinga. Whaftai mo whamanianga mo le tātou kāresia ma le Faafetau ma le ainga, o le mātou tatalo fo i a whamania le atua i lau whionga i te akono, o whatua ma le Nofoaiga, ti ute ma whaiva o whianga i ai. La tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa ia, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangsa. Mātou a e iau luma i le neitai au. O le aso sā ua o mātou tu e se ina ma whaapitoa. Se iau mātou whaafetai ai la ua fio, ma vi ia lo ua lofa. Ona o le soifua o aoina o alo ma whanau a le kāresia. Wa marolo mai le waitausanga a onga. Whapena fo i le a onga so sāmalo na Faamoemoe. Wa mai a la tau ma whainga ma tau i vinga. Ona mātou vi ia leo la ufio le atua. A wā o le talitonunga o mātua ma lau e kālesia ma le ainga lotu. Se anoa la ufio. Se anoa lava la ufio na e muri au mua au ilo la tau soifua ma le ola. O la ufio sa e whaatonu folau ia la tau tau i vinga. O la ua fio foi, sa e whaatasi ma i lātou. I aso e solonga le lei ai, ma aso foi wa le taunga maadie ai le ola o oina. Mōri mauro nuu marau e kālesia, o mātou wa ai toa le li ie, i ala o au whaamanianga i lo lātou soifua, ma le ola mātou te whaafetai ma bivi ai ai. Le ngaru e ngā tausi a mātua o mātua ma mātua. Le ngaru e ngā tausi sa whaia i a inga. Le tāpua inga tatalo lau e kālesia. Wa mafua ai o nā ua manu ro lātou Faamoemoe. E i ai le neitai au o mātou pati ai. O le whaua uina le ali ie.
O le loto mita ona o alo ma whanau ia lātou tau mawhainga. Ua mawhai ai fo'i ona wha uina nisi la asanga mawadurunga. O nisi fo'i wa si itia le tau mawhai tonu a onga. Ma ua Faamoemoe si itia ila asanga mawadurunga le so i fua tau mawhai le tau sanga fau. Manuia fo'i le lautele o mātou whanau ia lātou a onga. Lo wanga le lei fo'i sa e tai folau ai le so i fua wha le anganga. I le lātou a onga aso sā. Faafetai le tua i le so i fua o foina o whaia onga. Ma le tatalo a inga malau e kālesia. Mātou whalongo i le tala le ase singa ti akono. Na mauti noa i lava le ale li ie. E ese le tele o lau whamaoni. E te le tu la fo ina le soifua ma le ola o mātou tamama tina mātutua. O a inga taitasi tonu o lau lotu nei. I nai mātua ma whanau. Tupu langa talavou. Whea ngai mga duenga ma le tausinga o a inga. A o lau e kāle sia fo'i le lau a fono ma tiu te tau ave. Lau au whai ngā duenga ngā lue le rii. Whai whi au ma whaletua le au ao ma whaletua tiu te pa ia ua e tofi ai. Le ainga ti a kono le lātou mata whai oi. Le mawhitanga ti nā wha wau le lātou tautua. Le ngā duenga le mawhitanga ta mā. Fua ma whaatatau. Le au talavou ma le au ngā susai lo lātou tau ma whai wha le anganga. Uso a malo ia lātou Faamoemoenga o tau manuia. O na mātou o a e whaatasi ai lea le ali ia iau luma i le nei aso. Le anganga o le vi inga ma le whaamanua i le au noa. Faafetai tele i lo alofa ia i mātou. E te fo ina ai me alofa wha le anganga. O le whātua tua maro mātou mauti noa. E te le tu la fo ina i mātou. Ui ai no mātou o ese le tele o taimi. A o loa lofa tu noa le ali ie te le wha mamuru ai lo mātou ola. Faafetai lau tala le lei. O tu whaata sia ai le ne e ka le sia ma le ainga lotu. Ma ngafa tasi ai i la uafio. I lou alo pele ma lou nganga pa ia. I ia lou alofa lo mātou atua. Ngā ruenga mana lou nganga pa ia. Tau to luana ia mātou whanau e whaamalosi. Fo ina le onu sai ma whauwhautua. Ngā ruenga nei mātua. Te whaaloto tele ma wha onu sai i lātou. Tau to rua ina pea i lea aso ma lea aso le soifua te talo o lo wainga. Sili na mātou Faafetai. Lau mea lofa tāua. E ala i lo mātou whaoratanga. Na e ofo ina mai ai lo walo pele to tasi. Ia tu mau i lau fio le vi inga le whaamanu ma le whanetanga. Mātou puna nou i le nganga salamo i le neita e ao le ie. A waua loa na e si la fia o mātou vai inga. E ati lau si la whanga pa ia. Wa e si sila i o mātou loto. Ma e si la fia ai lo mātou to i lalo. O mātou tiute mua mātou whanau le ato atoa o na whatino. O whātumtumu lima le ie lo mātou taritonu i lau fio. O mātou le tausi ai lo lātou o la whaaleanganga i le whaamalo losi ia i lātou. Whaitau ia ua fionga. Ma le o la tatalo e Faamoemoe i ai. O mātou mana tunatu e siri le poto i le larolangi. Nai lo le matau i lau fio. Ma mātou whanau le ia i le ola soro muri ngō fie. Vai lo lātou ola tau iwi nisi o taimi. Le ala lea o la mātou whātonga ma mate.
alofa le atua e whaamangalo I mātou. Ai e vai sausauina lo lātou ola ma lo mātou malosi. I le whaamangalonga silia la uwhio. Mātou wa e iau luma le li ie. Wa o la uwhio e malia e o mātou manao I mea le lei uma. O mapu mai na ia mātou whanau ia lātou wa onga. O iai fo I fofuanga ma Faamoemoenga. Ni si o mo. O ala ngā tofi o lo ngā lulue ai le nei vai tau. Te talo ia e whaamanuia ia I lātou. Mātou wala au lava le li ie. Alofa e te musu ina pea mga lue ina e loua nganga o lātou loto. Ia o lātou manatua I teimi uma. O na Faafetai mavivii I la uafio. A wao la uafio le puna o le poto ma le ata mai. O la uafio o le puna o le ola ua whaapaia ina. E ta ua o ngā ina I le soifua ma le ola. Whamanuia I mātua ma ainga. Whamanuia le tatalo lau e kālesia mo alo ma whana uma I le ngata I nei. Ao na ia mātou whanau o mātou nofu vala vala. Mātou wala au I lau whio le ia iau whaamanuianga. Mō lau e kālesia ma lau ainga. Whaamanuia na iau mātou tina matamā le au au sina sina. Whaamana ina la lātou tāpua inga. Sanga whaapa ia lo lātou soifua. Iai lo wanga le lei a inga taitasi umalava. To ia I lātou uma I le manuia o la ufio. Mātou wala au le li ie. Manatua I la mātou talo na yo mātou a inga o mātou nofo vala vala. Ia e wha manuia. Nisi o le nei kālesia o mātou le whaitapua inga o no tuatungia mga luenga. Mātou talo le li ie. Ia o atu iai lo wa lofa ma lo wanga le leipe o ne masani ai. Ia lo wa lofa le li ie ngā luenga lau tala le lei. Ia alu lava ma le mana. Whaamanuia le nei atu nu tele manana whainga malo mana e kālesia. Whaala poutonga ma pisi nisi umalava. Ia lo wanga le lei fuafuanga ma Faamoemoenga. Mantua la mātou talo sa moana lua. Lo falava le li I o atu ia lo walofa ma lo wanga le lei e whatu mawina. Mātou wala au I la ufio. Le nei vai aso ma Faamoemoenga ma fuafuanga. Tau tai I la ufio. E I manuia ai. Nei lava aso ma mātou fuafuanga I tāpua inga. Lau ngā tongi ala o ngā susā. Ma le lotu al mawhtanga tina. E iai lau whaamanuia le li I e pa iai mea mātou te whaia. Pea mātou whaalongo I lau wheta lai mai. Whaamana e lau whio le whaatau waa o le au auna. Mōri o I lau wanganga. Wa mātou tatalo ia. Whaatasi ai matatalo I le loto tangata lava ia e tuina atu. Ia whaia lava lo whina ngalo ai le o mātou loto. Mātou tatalo I le ava ma le mingao e te tau ai. Alatu suafo Jesu ke riso lo mātou wali I ma lo mātou whaola I tōtasi. Amen. Tātou pese se lau luas fulu ono. Se lau luas fulu ono pese.
O le launga i le suafa mamadu o le atua tolu tasipa ia, le tamale alo ma le angang sa. Amene. Mo mto launga ma le Nofoaiga tupu mua lona mta upo e 2 ua ou whaangaina le whai upo 13 whaafonga. O le nei, lo mātou atu wae, o mātou whaafitai atu i ate oe, ma vivi atu i lo usuafa mamalu. 1 Chronicles chapter 29 verse 13, it reads, "And now, our God, we give thanks to you and praise your glorious name." O le manatu au tū, ia Faafetai, ma Faamoemoe i le atua. The theme for my short meditation for you, be thankful and trust in the Lord. O le aso Faafetai i lo tātou atua. Ona olona lofa manana tausinga mamana, i au tau walo ma tātou whanau malava. Ina ua whai uina ma le manuia le tausanga onga, lua afe 25 i le lua afe 26. Whanau malava. Ai ai fo inisi o whanau o whaamanuia ina i le nei tausanga, ua wha uina. O nisi o whanau pe ono utou sila mai ai. Ua si itia la sanga o lo lato wola tau mawhai a onga. Ua mae a fo i le vaituanga a le a onga so sa whea ngai ai. O le aso, o le aso o le vi inga i le ri. Ona o le fatu a inga ma le tiute, o outou matua o matua, o outou matua, tausonga ma a inga, i lautou tausinga, i lautou fesoasoani, i lautou wanga le lei i alo ma whanau, ai maise lava lautou tatalo, ma tāpua ia lātou tau i vinga, ma lo lātou wola. O le aso o le whaamanu i le atua. Ona o mea sili ma le mātango fie, na ia fōa ina ma whaa o loa ina ai le savaringa umilea. Wa mafu ai o na tau manuia, Faamoemoe ngā sa tārusia. Whapenala ngona o i le tupu o tā vita, i upu o whai mamatua. O le nei lo mātou atuai, ua mātou Faafetai atu i ate oe, ma vivi i atu i lo usuafa mamalu. Ina ua mahea ona tapena e tā vita mea malava. Mo le fausia ina o le malu Yerusalema, pe ama vai ona taimi ai tula i mai solo mona no na talii. Ona ia poto ai le o le nuuma. O le au faitaulanga, o a inga taitasi, ma atua, tupulanga talavou tama mateine, se ia o i whanawiti o la lovaoa. Poto umale nu o na ia sau noa ai le i upu pei on tātou Faafetau ai. I le ava ma le mingao tā vita i le atua, i lona i loa mautinoa, o le atua e toa tasi, wa e manuia ai fuafuanga Faamoemoenga. Upu na sau noa i ai, o upu o le loto maulalo. Ia whaamanuina o le ali ia le atua o Israelu, mai le vavau e o i le whaavavau. E o le siri ese ma le malosi,
E o le matangofie, mai a te oele o loa ma le mamalu. O oe te pule i mea umalava. O iai fo i lou a ao, le mamana ma le malosi. O ia te oe fo i e whaateleina, ma wha malosia tangata umalava. E le i whaoa e tā vita, le vi inga o le atua i aso whapea. Ina ua manuia mea na i e whaataunuina, na te le i whaoa le vi inga o le atua. E tā ua i le manatu o tā vita le tupu, le malu malu. Awa le malu malu malon Faamoemoe e fio ai le atua, e tā pua i ai le nu. E tū mua i tutusa lava, ma le naunau ta inga o tā vita, i le whaapoto putonga, le nuu, a inga, tangata e tā puai, vivi ma Faafetai i le atua, i le maru maru. O le vaai ma mau lea le tupu o tā vita. O lona Faamoemoe lea o lo a fifi ana upu. E le ngata o ana nafi, o le aso, a o ata e au. O le Faafetai, ma le vi inga e tū mau. A wasa whaia, o lo whaia, e whaia pea e le atua mea sirisiri. E vi ia le atua i le whale. Ai sili o na mātango fie, le loto Faafetai, mana nea le vi inga, pe a si i whaatasi ae, e le a inga o le atua. Ina ua manuia, ina ua tau manu, Faamoemoenga ma fuafuanga sa alo whaiwai. A wā o le a inga, le nuu o le ekalesia, o le maru maru pa ia o le ri. O le aso Faafetai. O le aso o le vi inga, o le aso o le Faafetai ma le vi inga whai whaatasi. A wae manuia ai alo ma whanau ma Faamoemoenga. Nei mātai au. Be thankful and trust in the Lord. All you children, be thankful and trust in the Lord. 1 Chronicles 29 verse 13, King David wrote and he says, and now, our God, we give thanks to you and praise your glorious name. Everybody, all children. Those are some of King David's words as he celebrated with all the people of Israel, especially the young generations, the great successes they achieved in preparation for the building of the first temple to worship God. It's an achievement, they did it together. It's a great success that each and everyone contributed, and they attributed that success to God's guidance and provision. For King David, the celebration of success is a shared moment, because each one of you, each one of your family contributed one way or another to your success and your accomplishment. King David and all people appreciated the many gifts God provided, and they acknowledged that with humility. They gave thanks and praised God.
The achievements started from God. That understanding comes from a humble heart. To all the children of Daly City, well done. And thank you for the hard work you put into your school works and studies from 2025 to 2026. Special acknowledgement to all those who are promoted to higher levels and those who graduated. We, as a family of God, appreciate your success and your achievement. It's the same to our Sunday school children. We appreciate your success and your achievements. My reminder for all of you, as you enjoy your success, be thankful and trust in God. Always remember that. At the same time, be thankful to your grandparents, your mom and dad, your aunties and uncles and cousins, teachers and helpers, and all people that help you in one way or another. Your success is a shared victory, and you share it by being thankful. Listen, if you have not shared that success today, go up to your dad and your mom and your grandma and your grandpa and your family and say, I want to share with you. Thank you for my success. You know, there's a story of a 12-year-old boy. I think it's Rita's, his father was Rita's cousin. He graduated, and after the graduation, his dad and mom took him to a restaurant, and they asked him, it's your graduation day. We want you to enjoy it. What do you want to eat? And he told his parents, I just want a small steak and small fries. Okay, so the father ordered not a small steak, but a caveman steak. Do you know what a caveman steak is? A steak is more like this. It's a huge steak with extra French fries. And he was quite happy when he received it. As they were sitting on the table, just about the food be brought to his front, he told his parents, I'm going to say grace. And when the food arrived, he just went for it. He was so happy. The steak is like this Bible, and the amount of fries, he enjoyed it. While the parents, dad and mom, were drinking coffee and looking at him. And then about 5 minutes, the father, first of all, moved closer to him and said, can I have a piece of your steak? While the mom joined in and said, can I have a couple of fries? And he looked up at them and said, put his arms around his steak and fries and said, no, they are mine. They are mine. Well, the lesson from the story is the young boy forgot that it was his parents that bought the steak and the fries. And he forgot to share it. And that's my message. Your success is to be shared. Be thankful and enjoy your achievements because your parents, your families, and your church people were all part of that success. And God bless you.
La ingai o le atua, le aso le whawhetai ma le vi inga. Nei o tātou whao le vi inga o le atua. Mo tātou whapea I foai, ana le sea noa la wā, o te usu I tai au umai mo moli lo ua tarii, ma au mai lo ua whine. Sea noa la wā au, a wā o au tupe whaatau wai ana mea ai. O le o onga o nei tai au, o le atua na ia fua ina me siri. E mātango fie le whaafetai, e mātango fie le vi inga e whaifatasi, ona o le atua I lona ngare lei. O le mātango fie o lau whaafetai ma lau vi inga, o lau Faamoemoe lava lea I le lumanai, pe a o ina toea e whanau. Tu mau le atua le vi inga, nei e o I le whaavavau. Amen. Pese tolu se lau lima su tolu tātou pese ai. Sen
male e e o foi na tuta na na o Faafetau e ala i so i fua ma le olo la kale sia o le bi inga i la o fio no lo lopa o foi na tuai ma tupe tele o tu Faafetau ma to talo le ali si la mai o fonga lopa i la to ma ma le ia e tabia ia ma Faamoemoe ia i la to Manuia ma le file mua la o fiore tua le tamau. E aloha si ese e superviso le li ma le pao. Ma tanga ma la o fiore ngā pa ia. Ia i lunga o nga tau manei. Ma lunga o le lalo langi na e whaia nei e o le whaavavau lava. Amen.